Ibe tingchua i lungtapenme ne namai kepeikeu zie 11 sumai gu Marasam News kedeirei nsa Zeme kune pungwang gai de lei. South Korea ne zinai kepeikeu zie 10 dam mai ge Yoon Suk Yeol du South Korea kedei gu rezie teipeu President hangge Seoul National Assembly, South Korea gu body peime ramme wangherua ze kanduibe ki gene teseu tew gai de lei. Anui haimena ne chi gai ra i lei, Yoon Suk Yeol ne lu 13 kahachibe South Korea gu rezie teipeu tew gu de lei zaine, henai kakge South Korea nai North Korea ne kekechu tesi i mak ze haimena ne milung kareube hige South Korea gu rezie teipeu Yoon Suk Yeol ne tew gu de lei. President Yoon Suk Yeol ne peram pezat mai taige teseu tew gai ze rezie teipeu gu tew rabe ta peling tewbe nai num tew dau bibi gene mata tew gai gu lei ze samria tew gai de lei. Yoon Suk Yeol ne sa ze pa rezie teipeu gu tabam tew ze Pyongyang, North Koreame du chikrak ze mata tew hungsang ra tew gai gu lei ze sa lei. Manipur Chief Minister N Biren Singh du danai kepeikeu zie 9 hema mai ge Yangkhullen kelo Senapati District ge anui Zeme Literature Society Manipur nai Zeme Naga Council Manipur ne pa du teleu gai ze ketuabe sampaube nai misui ha gaibe tariam i ne ze tatkeu gai de lei. Aipau tariam ge Manipur Chief Minister N Biren Singh ne Chief Guest tew ze wangbe ge Yangkhullen nai Bendramei kelo namkang pelui run ze bam ra rekua gai bambe ngau lu ze pesuibe nai ketuabe sam tew ze Yangkhullen kelo ge nggitpui kanthabe pung football ground Green Manipur Mission kang gene hetuapeibe tew ze teleu gai gu lei ze pelam rangchi chiak kai de lei. Zaine Chief Minister N Biren Singh ne anui Zeme kelo kebambe tak chamseibe ngau lu ze pesuibe rang gai de lei. Chige Chief Minister N Biren Singh ne sa ze aipau Zeme kelo Yangkhullen ze pa ne Central Government taige kelobe lungge Heritage Village anui paupai ram kanrambe lam kelo akat te lei ze chigai ra rang gai gu lei ze haimena taige sandu gai de lei. Chief Minister N Biren Singh ne anui Zeme zatme du aipau anui paupai taigene ntikeube ramme rekua ze bam lau ze kecheu lei zai pa ne malam chi kamibe expert archaeological department bau du aipau kelo Yangkhullen ze pelui run ze rei bam ra hangge lang gai gu lei ze sa lei. Chief Minister N Biren Singh ne sa ze pe gu government ne Yangkhullen kelo heritage site anui paupai taigene ntikeube pebam kat te lei ze chimi ze rei bam ra hang ziegene kecharangkang crore 3 peikeu gane lei kane chuna riâ changbe mata tew gaibe ngaupat mak lei ze sa lei. Chiziegene Senapati District Deputy Commissioner sorkari gu rezie teipeupeu du aipau heritage site teleu ra kecharangkang teikeu nibe pelam pelane kathai lu ze petai ge peikeu ra rang gai ne lei zai chugume Yangkhullen kelo ze heritage site teleu gai ra kecharangkang peikeu nibe ge henimtewme du â lunzen mak ku lei ze sa lei. Manipur Chief Minister N Biren Singh ne Yangkhullen kelo ngkia tatbe ge Bendramei Residence School ze tei kesin hu hang gai ze higher secondary school hangge kai gai de lei zaine Bendramei kelo ge electrification mi kebabe peiwang ra hangge teleu gai gu lei ze sa lei. Zai Yangkhullen kelo ge reheuki Public Health Centre, PHC bambe ze chuna â Community Health Centre hangge tei kesin hu hang gai de lei zaine Yangkhullen kelo gene Razai Kamphui ge gari tadaubui ra National Highway 129A hangge teleu gai gu lei ze samria tew gai de lei. Manipur Chief Minister N Biren Singh ne Zeme let textbook anui Zeme zat leisiname leisiki peset 9 nai peset 10 ge keume hangge leisikuak anui Zeme let ne ketei ra hangge teilung ra hang le pat kai de lei. Zaine aipau tariam kangge GIS seed hegeipak beneficiary 60 hangge bundle mengeu mengeu pei kai de lei zai Chief Minister Hakchelgi Tengbang Card sorkari reuki ge teilung ra leisi beneficiary mina 30 nai Pradhan Mantri Ujjwala Yojana kahelangtewbe gas leisi pei gai de lei ze kecheu lei. Meghalaya kedei ge khuring kareheime dui Animal Husbandry and Veterinary Department ne danai kepeikeu zie 9 hema mai ge sa ze kebak rarit Africa Swine Fever pat ze kebak du misongga ze kebakpui 56 aipau kebak rarit gene nra ze ringbuai ge chai de lei ze Animal Husbandry Veterinary Department Principal Secretary GPH Raju ne marasam pau gaime taige sa lei. Animal Husbandry and Veterinary Department Principal Secretary GPH Raju ne sa ze danai kepeikeu zie 8 ntak mai ge du Meghalaya ge kebak rarit ne kebak dungpui 45 chai di lei ze kecheu lei. Veterinary Department khuring kareime dui ne sa ze aipau kebak rarit Meghalaya ge perailangbe tettibe keramkeu zie 13 mai ge Africa Swine Fever pat ze Prevention and Control of Infectious and Contagious Disease in Animal Act tingkum 2009 herarit kesiabe pe mak ge tewnambe hingde Usor su kelo ge kai gai de lei ze kecheu lei. Khauring kareime dui ne sa ze Usor Sor keloa gene kilometers 10 riâ kebak bichat ze hemeidim zua ra pheumakbe hingde kai gai de lei zai kebak ramme heli det tew ze pebâm kat gene kedabe bam pungrui ra hangge kamnam gai de lei ze kacheu lei. Union Home Minister Shri Amit Shah ne zinai kepeikeu zie 10 dam mai ge sa ze Assam kedei ge hingde pebâm pe ze ge kaizun ze bambe law and orders nai sorkari du kanggi ze hênam baikia ramme tesi ra nai hegei tenai ba hangge sorkari nai samkampaube peace accord kai ze bam luigum ze Assam kedei ge district 23 ge aipau Armed Force Special Power Act, AFSPA hingde lutua gai de lei ze kacheu lei. Zaine chuna luigum ze bam bam di â meti mak ze aipau Armed Force Special Power Act, AFSPA hingde ze Assam kedei pebâm leine gene lutua lu de lei ze Shri Amit Shah ne sa lei. AFSPA, Armed Force Special Power Act hingde ze India sipaime hangge rezie chibe kakabuak bam ramme ge anui public ziemmena du rehei ze bam ra hangge India kedei gu hingde leisikuak ne sipai hangge pheu gaibe hingde akat de lei. Union Home Minister Shri Amit Shah ne President Colour Award Assam Police hangge hetu pei gai lube chângge sa ze Central Government nai Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne nri ze tâtew bambe luigum ze hênam baikia ramme sorkari du kanggi ze bam bau misongga ze chuna â sorkari nai desibe samkampaube peace accord bam bam ze tingnai mipui mete ta de lei. Assam kedei ge Armed Force Special Power Act, AFSPA hingde ze lutua kam gai ze hegei tenaibe Assam kedei lungbe gu chang gu de lei ze sa lei. Zai Shri Amit Shah ne sa ze hênam baikia ramme sorkari tage peigut kai ze surrender tew gai nime leine hangge centre nai state government ne penui lung ra hangge tewmi wang rai ze kechak rangkâng misongga ze nga gai de lei ze sa lei. Zaine Union Home Minister Shri Amit Shah ne sa ze Assam Police ze nda ting gene pengeudibe nai hengeutewbe police chang ze hênam baikia sorkari du kanggi ze bambe zai ramrai tedeu zai gimi nai gimi kene hega zube, khuring nai reheu hega zube zai keda kedabe tadeu ge du Assam Police ne mâtewchibe sipaidung chang ze India kedei ge railangbe tew ze wang de lei zai Assam Police ne President Colour Award hetu ngaube ze ngaubui sing ze ngau de lei ze Shri Amit Shah ne sa lei. Anui haimena ne chi gai rai lei, Assam ne India kedei ruage pakereupeu aipau President Colour Award lu gai de lei. President Colour Award ze India kedei ge sipaidung hangge mâtewchibe zai penui zi tatbe ingkeukiabe sipaidung hangge hetu peibe akat de lei. Danai kepeikeu zie 9 mamai tinggi ge Punjab Police Intelligence Headquarters ge dumpua kahame ki zi ne rocket propelled grenade, RPG pak ra teleu gaime pampau chi ra chunage Punjab Police ne peu ze kathai kesi ze la lei ze sa lei. Zai chugume aipau puakpoime ru Punjab kedei tesibe nai lung hegei tenai ze bambe tew kebuak gunme du lunzen mak ku lei ze Punjab Chief Minister Bhagwant Mann ne sa lei. Marasam pau gebe sai sui ze zinai kepeikeu zie 10 dam mai ge aipau puakpoime ru Punjab Police Intelligence Headquartersme kapgut ra num kansiame mina du police ne nîmtau lu ze kebangki ga kai la lei ze Punjab Police Chief pe peitewbepeu VK Bhawra ne sa lei. Tokyo Olympic tingkum 2020 ge tezum sube ntha ge bronze medalist rangkâng gei gu tuang ngam gaibe pui pe zi ne Lovlina Borgohain ne keraibe ting ge kedeirei dei di mipuimi ruage tezum sube ntha ge techilang ze hetu lu gaibe pui Chen Neng Ching du danai kepeikeu zie 9 mamai ge middleweight division ge ngampat kai de lei. Lovlina Borgohain ne chuna â round of 16 International Boxing Association Women World Boxing Championship Istanbul kedeirei dei di ge mipuimi tezum sube ntha nthalitbe ge kezau gai gu de lei ze kacheu lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pi gai zangking gai nime lei ndu tua de lei.